Hola, hola, buenas tardes amigos, ¿cómo están? Espero que se encuentren muy bien cada uno de ustedes. Gracias por haberle dado clic aquí al video. Vengo a prender mi arbolito de Navidad. Me dio el sintonazo. Mire, es que ahorita nos vamos a ir. Ay, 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 ay. A ver, espérenme. No alcanzo. Ahora sí, ahí está. Ya prendió. Ahora sí. Nuestro arbolito de la Navidad está encendido. Miren cómo se mira. Se mira bonito. Me gusta cómo decoramos nuestro árbol de Navidad este año. Que ya se le están cayendo las esferas. Ya se las está quitando mi Senti. Vamos a ir un ratito para acá afuera. Acá está mi Josuelo trabajando. Ya llegó del trabajo. Y dice que regresa a su segundo trabajo, al de que es sin paga. ¿De acuerdo? Es que le pedí de favor que me hiciera estas, ¿cómo se llaman, gordo? Estas repisas para ponerlas en un cuartito que tenemos ahí en la entrada para guardar todos los toppers que tenemos arriba en los gabinetes de la cocina. Ah, gordo, le estoy tapando los ojos. Mi gordo acá trae, acá anda, miren, bien pelonchín. Oh, hijo. Digo que me gusta verlo siempre con el cabello corto. Yo, que si tengo frío, no. Me dice que si tengo frío porque miren, ando en short. Como estaba limpiando la casa, me puse short para estar cómoda. Con fogata y todo y eso. Con una fogatita. Y por acá están los muñecos. Mira. Ay, acá están los muñecos. Miren, allá al fondo, cómo se ve el cielo. No he salido para allá. ¿Sí se ve rojo? Ahora más es una parte. Se mira bonito. Sí, se mira bien bonito. Tana, di hola, Tana. Tana. Mande. Tana ahí trae a su bebé. Tu bebé, enséñales tu bebé, reina. Sí, tú le metes así. Así. Andresito, di hola, amor. Ay, mi papi. Santi, di hola, cielo. Hola. Eso. Ah, qué mala mamá. Pegándole a su chamaco. ¡Ahora! Pegándole a su chamaco. Hijos. Esta no se deja, miren. Ponte el gorro, reina. Ponte el gorro. Eso. Sí, ponte el gorro. Ponte el gorro. ¡Niña! No, así no quiero que jueguen. Eso. Brinca fuerte, Tana. Ay, a ver. Eso. Eso. Ah, se ve bien bonito. ¿Tiquití? A ver, hazle. Se chivea según él. Papi, Mati, gordito. te hablo papá cachetis. Tiki. Ay, ¿qué pasó? ¿Qué pasó, gordito? Su sonrisa, me encanta. Mis hijos. Que les digo que nos vengamos a sentar aquí un ratito aquí en lo calientito. A la fogata. Nos hacen falta los bombones, los chocolates. Para estar al 100. ¡Ay! Para.
mujercita. Mira con su despensa. A ver, ¿qué traes? Y trae una para acá. ¡Ay, gallas! Órale, se llegó la hora de la fiesta. Que venga al rescate su papá. Ay, qué malo Aquí ya nada más queda mi compañía chiquita, miren. Ya se fueron los güeros. Ya se los llevó su papá a su casa. Ya nada más queda mi Santi y yo. Yo ya fui a meter a mi Mati para que se durmiera. Me da risa, oiga, que como me veo acá bien cubierta. Pero es que no traigo el suéter, miren, nada más traigo el puro rebozo. Y ahora sí ya estoy sintiendo fresco. Pero yo el chiste es que yo quiero estar aquí con mi hijo, aquí, los dos acompañándonos en la fogata, mientras allá mi José lo sigue trabajando, miren. Yo creo que ya no falta mucho para que nos metamos. ¿Te gusta la fogata? Ajá, y que la veamos. A mí también me gusta. Aquí calentándome los pies, miren. Quemamos de bombones. Ah, sí. A la próxima le decimos a papá que nos compre bombones. Ya, siéntate. Oye, mamá, Oigo, mi amor. te tomo mucho. Yo a ti también. Mañana les compro bombones, papá. Ok. Mañana. Ok, amor. Y les dije que quemen. Ok. Ay, mi papi. En la bujata, ma. En la fogata. Ok. Ponte el gorro. Para que no te entre airecito en la cabeza. Esto es una machara. Mi flaquito. Ay, no puede. Ya, siéntate. Ya, Te amo. estamos. Ay, mi amor. ¿Qué? Qué amor. Ay, mi niño, por Dios santo. Ya. Pon tus piecitos así para que se te calienten. Mi hombre. Ya, ya. Te amo, hijito. I love you. Bueno, pues ahora sí yo ya me voy a meter porque voy a doblar. Mira, yo. No, mi amor, es que tengo que doblar la ropa. Mira, Ya. A ver, ¿qué anda arreglando él su carro? Ese no es un buen mecánico. Tú estás desarmando. Este montón de ropa es el que me falta por doblar, pero todavía se siente húmeda. La voy a poner un poquito más a secarse. Sí, se siente un poquito. La voy a aventar otro ratito más. ¿Por qué te dolió la pancita? A ver, cuéntanos. A ver, cuéntales qué pasó. es que me volvió aquí la panza. ¿Por qué? Porque sí, en la boca. ¿Vomitaste? Ajá, el moco. ¿Del moco? De la nariz. Ajá.
Pues te salió por la boca y por la nariz la vomitada. Ajá, Sacaste todo el agua que te tomaste, ¿verdad? ajá, a la mía. Y como no hubo de otra, pues ahora sí, manos a la obra a limpiar este baño porque con la vomitada Santi sí salpicó todito. Ya terminé de doblar la ropa y miren, en la secadora se veía un montonzote y aquí ya doblada se ve bien poquito. Nada más tengo este montoncito de aquí y este otro montoncito de acá arriba. Déjenles enseño, miren, la tragedia que me pasó lavando el baño. Me rebané todo esto de aquí a acá. Yo creyendo que las piedras me lastimaban. No, resulta que era el rastrillo y miren. Se me encajó allí. Me salió bastante sangre. Pero bueno, dejen acomodo ya la ropa esta de mis hijos. Comencemos un nuevo día y venimos directo para la cocina. Es que nos vamos a poner a cocinar desde tempranito porque el día de hoy es un día lluvioso y lo más seguro es que mi Josuelo va a estar aquí desde temprano. Entonces vamos a preparar la comida para cuando él llegue ya está listo. Y el día de hoy quiero preparar algo sencillito. Es un espagueti con pollo, brócoli, champiñones, así como le gusta a mi niño. Así que se lo voy a hacer. Bueno, a todos nos gusta, pero en especial a mi Santi. Entonces lo vamos a estar preparando ahorita. Desde tempranito. Ya me adelanté en lo que hervía mi agua para poner mi sopa. Miren, voy a estar utilizando esto que es fettuccine. Voy a usar estos paquetes y bueno, aquí ya tengo mi pechuga que le voy a estar poniendo, ya la estuve sazonando, le puse un poquito de paprika y ya saben, un poquito de este sazonador con sal y eso es todo. Pues así quedó lista nuestra comida del día de hoy, amigos. Ya está nuestra pasta lista con su pollito, su brócoli y champiñones. Y listo. A ver, mi papi quiere hablar. Yo estoy comiendo ropa. ¿Qué estás comiendo? Ropa. No, ¿cómo se llama? Fettuccine. Chichini. ¿Fettuccine con qué? Este carne. Ok, ¿y qué tal está? Bueno. ¿Está bueno? Provecho, diles, provecho. Ocho. Estoy dando un poquito de brócoli. Miren, no quiere y no quiere. Échale. Pero si fuera mandarina, ay Dios. Ahora, chiquito, chiquito. Eso. Yo tenía chiquita. Ok, mi amor. ¿Ves? Me gusta. No le gusta. Eso. Ay. Eso, corazón. Eso. Tú. Dale. Eso es.
Ya terminamos con nuestras labores de la casa, medio limpiamos la casa, ya dejamos la comida lista, ya llegó mi Josuelo del trabajo. ¿Se acuerdan que les dije que lo más probable es que iba a llegar temprano, que lo iban a correr por la lluvia? Y miren, efectivamente está, bueno, ya dejó de llover, pero ven el cielo ahí cómo está bien nubladito. Entonces ahí le dejamos al Mati. Yo por acá vengo con mi Santi. Cielo. Bien enojado, se viene peleando con no sé qué cosa. Pero ahorita nosotros dos nos vamos a ir a la tienda. Vamos a ir a conseguir unas cobijas que necesitamos para una cama que mandamos a hacer con el tío de mi Josuelo. Y por unas cosas más que necesito de ahí de la cocina. Así que pues vamos a ver si los encontramos, amigos. ¿Qué, amor? Ay, ese tren está bonito. ¿Y la llevas a la casa? No. Vamos a ver cuánto cuesta. Está en 20. Ay, sí, yo tengo ganas de un Santa. ¿Ya la llevamos? No. Miren este Santa, vean, está bonito también. Este está bien grandote. Miren estas cosas bonitas. Oh, son para colgarlas en el árbol de Navidad, miren. Están bonitas. Miren esto. Ay, esto está precioso. Como para poner en el café. ¿Dónde, amor? ¿Cuál los regalos? Oh, no vayas a romper. ¿Por qué no? Van a enojar la gente. Se va a enojar la gente, sí. Mira, ya sé cómo está despostillado. Mira un carro. Un Serrano. Sí, mi amor. Todo está bonito, pero nosotros no vamos a comprar ahorita de eso. Vamos a buscar nuestras cobijas. Cúrrele. Que eso es lo que necesitamos. Vente. Vente. Wow, mira ese Santa. Ese Santa grande. Miren este Santa como para ponerlo ahí en la puerta de entrada. Sí, hijo. Sí. Aquí el nacimiento. Está bonito. No, hijo. Ay, se sacó, está bonito. Está bonito este, ¿verdad? Ay, miren de bonito. María, José y Jesús. Está bonito. Aquí andamos viendo las decoraciones. No, hijo. Y ahora sí, vámonos. Vámonos directo acá a las cobijas. Vente, amor. Miren este vestido negro. Está bonito. Simple. Vente. Ahí atrás. Están hasta atrás, No, es hasta atrás las cobijas. Hasta atrás. Oh my gosh. ¿Ahora qué? Mira, No, ya sábanas ya tenemos. Sí, nos falta la cobija, vente. no está. Vamos a ver las cobijas. No, hijo. No, una que esté que no tengan tanta esponja porque... Oh, esta sí está bien, pero como que el color no. Así otras, así. Mira, mamá, soy púrpura. Sí, mi amor. Azul. Púrpura. Azul, púrpura. Estas cobijas como que se ven bien. Miren, pero a la hora de lavarlas, a lo que le tengo miedo es que se hagan así como bien boludas y luego ya no sirvan. Quiero que sean delgaditas. Como esta tiene esponja por dentro y eso sí se hace bien rápido. Ya le calé con una y no.
Como no encontramos una cobija que fuera a mi gusto, pues vénganse, vamos aquí a esta tienda de la Kohl's. Esta es la primera vez que voy a entrar a esta tienda. A ver qué tal nos va. Por acá. Miren su árbol. No, a ver, ¿Ah? ma. Yo quiero un chocolate. Ay, caray, aquí sí están. Nuevo para mí esta tienda. Vente. Vente, vente, vente. Sigo ahorita. Miren esa blusa, me gusta. Está bonita. El pantalón también me gusta. Wow. Estos sacos están bonitos. Ahorita, amor. Está bonito esa gabardina o saco, lo que sea. Sí, ahorita. Ven. Sí, ahorita ven. Órale. Este vestido, miren, color magenta. Está bonito. También lo tienen acá en color verde. Miren. Está bonito. Muchas cosas tiene aquí esta tienda. Muy bonitas. Esta tienda tiene muchas cosas muy bonitas. Este es el pasillo de las ofertas, pero pues sus ofertas todavía siguen en los 40, en los 27 y ay no, o sea, siento que no, pues no. Las cobijas, no, las cobijas sí me asustaron. El precio 232 y con oferta 170. No, yo salí asustada de aquí, de esta tienda, la verdad. Pero sí, hay muchas cosas muy bonitas. Apenitas si alcanzamos a llegar porque ya se arreció aquí el agua, miren. Échale, amor, échale, échale. Échale, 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 échale. Está trene y trene, amigos. Miren, miren el cielo. Y ahorita según me vine aquí a la cocina, me vine a hacer un ponche, pero cayó, hizo así y se fue, se apagaron las luces. ¿Se te apagó la tele? A ver si no quedamos a medias con hacer este ponche. Miren, aquí ya estoy. Mande. Me dio miedo. ¿Te dio miedo? No pasa nada. Aquí ya tengo mi olla de agua calentándose con unas rajitas de canela. Miren, aquí le voy a echar esta caña. Tengo bien poquita caña y no me la van a creer. Esta caña la tengo congelada desde enero. Esta caña nos la trajimos de México. Supone que al ponche se le echa ciruela pasa, pero como yo no tengo ciruela pasa, yo le voy a estar echando un puñito aquí de pasas. Le voy a echar la manzana. Aquí está. Píquelo de creo que 2 o 3 manzanas. El chiste es que saque su juguito de sabor. También le voy a echar acá la caña. Bueno, la caña está bien congelada todavía. Me hubiera sacado con tiempo, pero pues no se me ocurrió pronto. Así. Y para que le dé color, sí tengo un poquito de jamaica. Mira, otro puño. Le voy a echar todo lo que tengo. Esa jamaica también la traía de México. Ahorita te pico un ajo. Miren. Aquí ya más le falta el tejocote y ¿qué más? El tamarindo. La ciruela pasa, pero pues vamos a echarle lo único que tenemos. Quiero echarle piña y le voy a echar piña. Le voy a echar 3 rebanadas de piña que miren, ya está bien madurita. Ya está dulcecita. Yo he visto que hay personas que preparan su ponche así con piña y con mandarina. Nosotros nunca lo hemos hecho. Esta es la primera vez que le voy a echar piña. Y esperemos que sepa bueno. Miren, aquí acá. Ahí está. Ahora sí hasta que hierva para que saque todo el juguito, todas las frutas que le estuve aventando. Lo vamos a estar endulzando con azúcar. Le voy a echar una taza en total. Esta es
Lo de media taza, miren. Les hemos dicho, amigos, pero estamos alistando este cuarto porque próximamente vamos a tener visitas aquí. Vamos a tener visitas y por eso queríamos tener listo este cuarto con tiempo. Así que ya está listo para ser ocupado. Vámonos a la cocina a ver si ya está el ponche. No manches. Pesa horriblísimo, mi niño. Ya huele aquí. Ya huele bueno. Ya dijiste que si no tenía hambre, ya comí hambre. ¿Ya te dio hambre? Ten, al gordito. Vamos aquí. Miren, vamos a ver cómo va el ponchecito. Yo creo que ya hirvió lo suficiente este ponchecito. Miren, está bien pintado. Le eché bastante jamaica. Sí, le eché bastante. Pero ya está lista. Ahora sí. Miren, ya la fruta ya se ve suave. Miren, las pasas ya están bien infladitas. Un ratito más y ya. Ay, 14. Me salpica. Ay, ahora sí, bueno, huele bueno. Pues ya quedó casi nuestro ponche. Al menos ya para quitarnos las ganas de algo calientito con esta lluvia. Miren cómo está lloviendo de fuera. Ahí se acabó de ver. Sí, se escucha fuertísimo. Sí, está fuertísimo. Miren por allá afuera. Está haciendo viento. Que no pasa nada, amor. No tengas miedo. No es por nada, pero este ponchecito sí queda bueno, amigos. Con la poca frutita que le puse ahí, sí salió bueno. Me gusta mucho la caña. Esto es lo que me gusta de ponche. La caña. ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? ¿Qué va a quedar?